Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi, haih orn hnyouv taux yie ganh, yaac orn hnyouv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo, jaa wuonv yiem Ziouv, haih zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv yietc norm hoc dauh, se gorngv taux zaangv wuonv sienx fim. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 32 mingh taux 39 yiemc. Hipv^lu Sou 10 zaang 32 mingh taux 39 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zaah mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc meih mbuo hnangv haaix nor. Meih mbuo coqv hoqc duqv Tin-Hungh nyei njang ziux jienv meih mbuo wuov zanc, meih mbuo diev duqv camv nyungc kouv naanc, mv baac meih mbuo diev duqv hingh. Maaih ziangh hoc meih mbuo dorng zuangx zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc. Maaih ziangh hoc maaih deix zuqc mienh hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo yaac mingh caux ninh mbuo juangc jienv diev. Meih mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh zuqc wuonx nyei mienh. Meih mbuo nyei ga'naaiv zuqc caangv nzengc. Meih mbuo a'hneiv diev, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo corc maaih nyungc gauh longx jiex, yaac yietc liuz yiem. Hnangv naaic, oix zuqc bungx laangc nyei sienx, maiv dungx guangc. Meih mbuo ziouc duqv zipv domh zingh nyeic. Oix zuqc longc noic diev weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix, ziouc duqv zipv ninh laengz bun nyei buonc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maiv lauh oix daaih wuov dauh za'gengh daaih, ninh zungv maiv ngaih. Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh hluotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh aqv. Mv baac mbuo maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Mbuo lomh nzoih bangc naaiv douc Ging-Sou, juangc jienv fei fangv yietc norm hoc dauh gorngv taux zaangv wuonv sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz, jangx duqv nyei fai? Zinh ndaangc hnoi mbuo coqv sienx Ziouv daaih, za'gengh buangh zuqc camv nyungc aqc, camv nyungc kouv gau, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh hoic, mbuo yaac sienx wuonv Ziouv. Ndamv muonz mbuo huaax jienv douh ganx, zungv maiv gaengh njang mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, Jauv ndongc haaix go, ndongc haaix mbiaangc, maaih deix zungv longc ziangh hoc yietc norm taux i norm ziangh hoc mbuo cingx daaih mingh duqv taux leiz-baaix biauv. Mbuo camv mienh yaac jorm hnyouv ndongc wuov mingh gapv zunv zoux leiz-baaix. Mangc taux ih zanc, mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo maiv zuqc kouv hnangv ndaangc wuov douc ziangh hoc aqv. Mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yaac maiv zuqc bingx. Jauv mingh zoux leiz-baaix yaac kuh yangh, dorngx dauh yaac kuh yiem. Mbuo mingh daaih yaac maaih cie fai maaih leiz-baaix biauv yiem nitv jienv mbuo nyei biauv. Lamz ziex mbiec hnangv, mbuo zungv mingh taux leiz-baaix biauv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi yie maiv gorngv mv baac mbuo ganh zungv hiuv nyei. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei sienx fim, mienh nyei hnyouv gunv zoux gunv ngaengc jienv njiec, sienx fim gunv zoux gunv mau jienv njiec, hei jienv njiec. Zinh ndaangc hnoi, buangv hnyouv guangc nzengc yietc zungv kungx weic oix duqv sienx Tin-Hungh, duqv gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv. Ih jaax hnoi, mienh nyei sienx fim jiez gorn mau jienv njiec, hei jienv njiec, zunc lorz baamh gen guangc Tin-Hungh. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, taux setv mueiz nyei hnoi, mienh camv nyei hnyouv ziouc naamx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor zoux? Yie sienx gorngv mbuo maaih camv nyungc qiemx zuqc zoux, yaac maaih camv nyungc qiemx zuqc hnamv nyei. Yiem jienv camv nyungc mbuo qiemx zuqc zoux, se mbuo oix zuqc zaangv wuonv sienx fim. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv naaiv douc Ging-Sou se duqv fiev yiem Hipv^lu Sou. Hipv^lu Sou duqv fiev yiem ziangh hoc 60 taux 70 nqa'haav Ziouv Yesu Giduc cuotv seix. Naaiv zeiv fienx duqv fiev bun Yiutai Mienh gorngv Aa^lam waac. Naaiv deix Yiutai Mienh sienx Ziouv zuqc camv nyungc ging-borqc zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc seix hnyouv, zoux bun camv mienh namx hnyouv, lueic jienv njiec, oix suei yiem dongh ninh mbuo sienx nyei jauv, fai maaih camv mienh nyei sienx fim corc hnangv fu'jueiv, corc qiemx zuqc hopv nyorx. Yaac maaih camv mienh guangc maiv gapv zunv zoux leiz-baaix. Weic naaiv, naaiv zeiv fienx nyei domh oix se oix yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei Yiutai Mienh, oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv kungx maaih Ziouv Yesu Giduc se dongh Njoux Ziouv hnangv. Weic naaiv, ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, ziouc haih duqv zipv domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh hnangv Ziouv laengz bun nyei waac. Oix zipv duqv naaiv norm domh zingh nyeic, ninh mbuo oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv, buangh zuqc kouv naanc, oix zuqc longc qaqv, longc noic diev, ziouc haih zipv duqv aqv. Ziouv nyei waac yaac bun mbuo hiuv duqv Ziouv oix dingc huotv ninh nyei mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo yiem wuov yietc liuz maiv haih daic nyei douz-koiv, se yiem deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo m'daaih fih hnangv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev. Ih zanc mbuo sienx Ziouv yaac fih hnangv nyei. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv, ziex nyungc zeqc naanc, haih zoux bun mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv. Se gorngv maiv faix fim nor, nzauh heix haih tuix bouc, haih huotv nqaang guangc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, zaangv wuonv sienx fim se za'gengh longc jienv haic. Maiv zeiz kungx bun taux zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev dongh sienx Ziouv nyei mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem jienv ih jaax naaiv gitv lungh ndiev. Weic zuqc Ziouv nyei waac donv mbuo fih hnangv donv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Weic zuqc ih zanc mbuo m'daaih hnangv zinh ndaangc buangh zuqc camv nyungc kouv naanc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc dorng zuangx zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc mbuo, hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 32, 33 yiemc gorngv nor, yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh jiez gorn sienx Ziouv nor za'gengh maiv zeiz hungh haic. Hnangv yiem gorn mbuo gorngv jiex daaih wuov nor, coqv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo za'gengh buangh zuqc camv nyungc kouv naanc. Haiz gorngv yiem Laauh Guoqv caux yiem Zong Guoqv yaac fih hnangv nyei buangh zuqc camv nyungc kouv. Mv baac mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv corc beu ziux goux jienv mbuo, yaac bun mbuo mouz dauh zaangv duqv wuonv sienx fim taux ih hnoi. Hnamv nyei mienh muoz, sienx gorngv mbuo sienx Ziouv daaih nyei ziangh hoc dongh buangh zuqc camv nyungc kouv, camv nyungc aqc, dongh mbuo diev duqv jiex daaih. Naaiv maiv gaengh funx gorngv mbuo tiux duqv ziangx liuz yiem naaiv mingh mbuo maiv buangh zuqc aqv. Maiv zeiz hnangv naaic. Dongh mbuo haaix zanc corc yiem naaiv baamh gen, mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Sienx gorngv aengx maaih camv nyungc kouv haih daaih ging borqc taux mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo gunv bungx laangc sienx wuonv Ziouv, yaac zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Sienx gorngv Ziouv corc mangc jienv yaac goux jienv mbuo, maiv leih go mbuo yietc dangh. Dongh mbuo doqc jiex daaih nyei naaiv douc Ging-Sou, yiem 37 wuov yiemc ninh gorngv, maiv lauh oix daaih wuov dauh za'gengh daaih aqv. Ninh zungv maiv ngaih. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev se benx dongh setv mueiz wuov gitv lungh ndiev. Weic naaiv mbuo oix zuqc za'gengh zaangv wuonv sienx fim, mbuo cingx daaih haih duqv buangh Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo cau hmien mangc naaiv lungh ndiev nyei sic, mbuo ziouc buatc naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv doix-dekc, naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv fih mbungh. Naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv nyei hungh buangh doic, ninh mbuo zorqv yieqv nanv buoz, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv laanh mbungh jienv laanh, laanh maiv bungx hnyouv bun laanh yietc deix. Maiv daan kungx gorngv dongh zoux hlo wuov yiemc mienh. Yiem mbuo baeqc fingx, yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo daaih maaih naaiv nyungc hnyouv aqv. Laanh mbungh laanh, laanh maiv bungx hnyouv bun laanh, laanh maiv sienx laanh. Naaiv za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem 2 Ti^mo^tai 3 zaang 1 mingh taux 5 yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zatv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv, maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux lungh ndiev mienh, dongh yiem jienv setv mueiz nyei ziangh hoc nyei maengc, ninh mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv yaac ziangh hnangv naaiv. Naaiv douc Ging-Sou gorngv zuqc dongh yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv bouh tong mienh, yaac fih hnangv nyei bun mbuo dongh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv, ih jaax maaih mienh hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac yiem hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Hnamv ganh se yietc diuh longx nyei, yaac maiv dorngc. Mv baac Ziouv oix mbuo da'yietv oix zuqc hnamv Ziouv ndaangc, oix zuqc muangx ninh nyei waac yaac sienx wuonv ninh. Mbuo hnangv naaiv zoux se mbuo hnamv Ziouv yaac hnamv mbuo ganh. Mbuo zoux ei duqv Ziouv nyei waac donv, ei duqv Ziouv nyei waac dorh, bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv se mbuo hnamv Ziouv. Liuz se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv njoux. Naaiv se mbuo hnamv ganh aqv. Gorngv taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc zaangv wuonv sienx fim, se weic zuqc mbuo sienx Ziouv, mbuo ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Naaiv maiv zeiz hungh haic. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv, ziex nyungc aqc, dongh mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc. Dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix yietc zungv kouv haih zoux bun mbuo naamx hnyouv, haih zoux bun mbuo suei, haih zoux bun mbuo tuix bouc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zaangv wuonv sienx fim. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih haih zaangv duqv wuonv sienx fim? Naaiv se da'nyeic ginc mbuo oix lomh nzoih juangc jienv fei fangv. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv naaiv ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv nzauh gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Hnangv wuonv sienx fim se za'gengh longc jienv haic. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih zaangv duqv wuonv sienx fim? Ziouv nyei waac jiez gorn mbuo duqv doqc jiex daaih se yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 32 mingh taux 39 yiemc. Yiem naaiv douc Ging-Sou maaih camv nyungc njaaux taux yie, yaac fih hnangv nyei njaaux taux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo oix zuqc ei jienv naaic zoux, mbuo ziouc haih zaangv duqv wuonv sienx fim aqv. Yiem 36 wuov yiemc, Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc longc noic diev. Ziouv nyei waac gorngv, oix zuqc longc noic diev weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix, ziouc duqv zipv ninh laengz bun nyei buonc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv hiuv duqv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo gan ninh, mbuo sienx ninh, Ziouv hiuv mbuo buangh zuqc camv nyungc kouv nyei. Weic naaiv Ziouv Yesu zungv ganh zinh ndaangc gorngv mi'aqv, maiv dungx hnamv yie daaih weic bun baamh gen taaih-baengh. Yie maiv zeiz daaih weic bun baamh gen taaih-baengh. Yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Yie daaih weic bun dorn caux sieqv maiv horpc, sieqv caux maa maiv horpc, mbuangz caux maa-buoc maiv horpc, biauv zong mienh ziouc benx ganh nyei win-wangv aqv. Naaiv douc Ging-Sou duqv fiev yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 34 mingh taux 36 yiemc. Naaiv Ziouv Yesu zungv zinh ndaangc gorngv mbuox ziangx mbuo mi'aqv, weic sienx Ziouv nyei jauv za'gengh maaih camv nyungc kouv nyei. Zuqc ganh nyei biauv zong hmuangv doic gorngv, zuqc ganh nyei biauv zong hmuangv doic doix-dekc. Yietc zungv Ziouv hiuv nzengc mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem njiec mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv kang sic hnangv Ziouv nyei waac gorngv jiex daaih, weic sienx Ziouv zuqc ganh nyei biauv zong hmuangv doic mangc maiv faaux mueic, gorngv waac doqc bun, yaac ki mbuo sienx Ziouv nyei jauv, liuz gunv bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc, yaac sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, yaac zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Setv mueiz mbuo ziouc haih duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc, hnangv Ziouv nyei waac 36 yiemc gorngv nor. Weic naaiv, mbuo oix zaangv duqv wuonv sienx fim, se mbuo za'gengh oix zuqc longc noic diev. Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang 11 yiemc orn mbuo, longc noic diev taux daauh taux mueiz nyei mienh maaih orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv seix zaangc buangh zuqc camv nyungc kouv naanc se maiv daan kungx mbuo ganh. Dongh zinh ndaangc Baulo wuov gitv lungh ndiev yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei buangh zuqc kouv nyei. Mv baac maaih camv mienh ninh mbuo za'gengh longc noic diev duqv taux daauh taux mueiz. Sienx gorngv naaiv deix yietc zungv mienh ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Ninh mbuo gorqv-mienh zipv duqv gorqv-mienh nyei zingh nyeic mi'aqv. Yiem yietc zungv dongh zaangv duqv wuonv sienx fim nyei mienh, maaih Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang. Hnangv naaic, dongh Baulo fiev fienx juix bun Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang, Baulo ziouc ceng ninh mbuo. Baulo gorngv, Weic naaiv yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei zuangx jiu-baang bungx waac-maux ceng meih mbuo. Yie mbuo ceng gorngv, maiv gunv meih mbuo zuqc mienh zoux doqc, buangh zuqc kouv, meih mbuo longc noic diev yaac sienx duqv wuonv. Maiv daan kungx maaih Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang hnangv, E^fe^so Zingh jiu-baang yaac fih hnangv nyei buangh zuqc camv nyungc kouv, camv nyungc aqc, mv baac ninh mbuo longc noic diev. Liuz yiem Laauc Yaangh Sou, dongh siec zeiv fienx fiev bun siec norm jiu-baang wuov, da'yietv zeiv fienx fiev bun E^fe^so Zingh jiu-baang. Ziouv gorngv, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv maiv daan kungx hiuv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang buangh zuqc kouv jiex daaih, yaac maiv daan kungx hiuv E^fe^so Zingh jiu-baang buangh zuqc kouv nyei jauv hnangv. Ih jaax hnoi, Ziouv yaac fih hnangv hiuv duqv dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc, yietc zungv Ziouv hiuv nzengc. Liuz Ziouv oix sinx mbuo nyei sienx fim. Ziouv oix bun mbuo longc noic diev duqv taux daauh taux mueiz. Liuz sienx gorngv Ziouv yaac laengz waac bun mbuo, fih hnangv Ziouv laengz waac bun Fi^laa^nden^fie Zingh jiu-baang nor. Ziouv gorngv, Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh zuqc domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zieqv duqv seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Hnamv nyei mienh muoz aac, dongh haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, Mbuo laaic gorngv Ziouv maiv caux mbuo yiem, Ziouv leih go mbuo mi'aqv. Maiv zeiz. Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv zungv maiv leih go mbuo yietc dangh. Nzauh heix mbuo guangc Ziouv, mbuo leih Ziouv hnangv. Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, yaac beu ziux goux jienv mbuo. Haaix zanc yie doqc liuz Matv^taai Sou, ndaapv bieqc Maako Sou, liuz Matv^taai nyei wuov joux setv mueiz waac za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Naaiv joux waac se Ziouv Yesu ganh gorngv. Ziouv gorngv, Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Weic naaiv, yie duqv naaiv joux Ziouv nyei waac yiem yie nyei maengc zanc-zanc orn jienv yie. Maiv gunv yie njien-youh fai yie buangh zuqc kouv, yie hiuv yaac sienx dingc gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie yiem. Weic naaiv, yie buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, yie za'gengh oix zuqc longc noic diev weic zaangv wuonv yie nyei sienx fim. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei maaih lingc maaih qaqv haih donv taux yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei waac maiv daan donv taux mbuo oix zuqc longc noic diev hnangv. Ziouv nyei waac yaac donv taux mbuo oix zuqc maiv dungx huotv nqaang. Ziouv nyei waac yiem 38, 39 yiemc gorngv, Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh huotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh aqv. Mv baac mbuo maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv maiv zeiz kungx oix douh yiem naaiv baamh gen mbuo duqv longx, duqv ngaaic, duqv bungx nqoi, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh hnangv. Mbuo oix nyei se aengx gauh camv naaic. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei domh oix se mbuo oix duqv njoux. Mbuo oix mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac donv mbuo, maiv dungx huotv nqaang. Ziouv nyei waac yiem 2 Bide, 2 zaang, yiem 20 yiemc, 21 yiemc gorngv, gorngv taux yietc dauh mienh hiuv liuz Ziouv Yesu Giduc yaac sienx kaux Ziouv, liuz aengx huin nqaang fai huotv nqaang, wuov dauh mienh nyei setv mueiz za'gengh gauh kouv jiex dongh zinh ndaangc ninh maiv gaengh hiuv liuz Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo, wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang, guangc jiu bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc lingc. Naaiv douc Ging-Sou bun mbuo buatc taux mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc se gauh longx mbuo hiuv duqv ninh liuz, sienx ninh liuz mbuo aengx huin nqaang, aengx tuix bouc. Liuz Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 39 wuov yiemc nuqv bun mbuo duqv hiuv, huotv nqaang nyei mienh za'gengh oix zuqc mietc. Yie sienx gorngv mbuo ziangh yietc dauh mienh, Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh, Ziouv bun mbuo maaih daamv gamh nziex. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh yaac gamh nziex zuqc mietc. Mbuo maiv zeiz hnangv hieh zoih, mbuo maiv zeiz hnangv saeng-kuv nor maiv gamh nziex zuqc mietc, hnangv Yu^ndaa Sou 10 yiemc donv mbuo wuov nor. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 4 yiemc yaac gorngv jienv mingh, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz-doqc longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov ginv lungh ndiev nyei qaqv. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav aengx cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Huotv nqaang nyei mienh se benx suei yiem sienx fim nyei jauv nyei mienh. Huotv nqaang nyei mienh se maiv puix duqv yiem tin-dorngh nyei mienh. Huotv nqaang nyei mienh se dongh maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz nyei mienh. Huotv nqaang nyei mienh za'gengh zuqc yiem wuov deic nyuoqc siouc kouv. Weic naaiv, hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi, donv taux yie ganh, kuinx taux yie ganh, yaac caux meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo oix zuqc longc noic diev yaac maiv dungx huotv nqaang weic zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc mbuo maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.